Witajcie na moim kanale. Ostatni odcinek naprawdę jednocześnie podniósł emocje i napięcie. Szczególnie po scenie finałowej wszystkim zostało w głowie jedno pytanie. Czy to naprawdę Melek została postrzelona? Bo cała scena była praktycznie zbudowana wokół niej. Przez cały odcinek coraz bardziej pokazywano jej gniew, rozczarowanie i samotność. To, że Serhat zaczął tak otwarcie zbliżać się do Yıldız, przestał ukrywać swoje uczucia, a nawet zaczął poważnie rozmawiać o małżeństwie, całkowicie przypchnęło Melek do ściany. Dlatego, kiedy na końcu padł strzał, wszyscy od razu pomyśleli właśnie o niej. Ale moim zdaniem serial nie chce tutaj wywołać jedynie szoku śmierci, tylko stworzyć wydarzenie, które zmieni życie wszystkich bohaterów. Jeśli Melek umrze, historia pójdzie w zupełnie innym kierunku. Jeśli jednak zostanie ranna, wtedy wszystko stanie się jeszcze bardziej skomplikowane. Serhat będzie miał poczucie winy, Yıldız zacznie dręczyć sumienie, a Sultan Hanum dojdzie do punktu. Od samego początku właśnie dlatego byłam przeciwko temu. Dlatego wydaje się, że pozostawienie Melek przy życiu może jeszcze długo mieszać w całej historii. Moment, w którym Serhat dowie się, że Ayten Hanım i Sultan Hanum współpracowały, żeby wysłać Yıldız do Stambułu, będzie prawdopodobnie chwilą, gdy wszystko całkowicie wymknie się spod kontroli. Normalnie Serhat próbuje tłumić swój gniew, ale jeśli chodzi o Yıldız, przestaje myśleć racjonalnie. Wcześniej bardziej słuchał rodziny i kierował się tradycją, ale teraz po raz pierwszy doszedł do punktu. Stanę przeciwko wszystkim, jeśli będzie trzeba. Dlatego kiedy odkryje, że jego własna matka brała w tym udział, może naprawdę wybuchnąć. Szczególnie wydaje mi się, że po raz pierwszy naprawdę ostro sprzeciwi się Sultan Hanum. Dla niego to już nie jest tylko wysłanie Yıldız, ale bezpośrednia ingerencja w jego życie. Największym problemem Serhata jest utrata kontroli, a tutaj wszyscy działają za jego plecami. Bardzo możliwe, że zobaczymy niezwykle ciężką konfrontację w rezydencji. Możliwe nawet, że Serhat po raz pierwszy pomyśli o opuszczeniu domu albo całkowitym odwróceniu się od swojej rodziny. Sama Sultan Hanum również przechodzi bardzo ciekawą zmianę. Na początku uważała relację Serhata i Yıldız za coś chwilowego. Myślała, że po pewnym czasie Serhat z niej zrezygnuje. Ale z czasem zrozumiała, że jej syn naprawdę zakochał się w Yıldız. I właśnie wtedy jej nastawienie zaczęło się zmieniać. Bo im bardziej się sprzeciwia, tym większe ryzyko, że całkowicie straci Serhat. Poza tym Yıldız też nie jest już dawną Yıldız. W pierwszych odcinkach była bardziej nieśmiała, przestraszona i zagubiona. Teraz potrafi nawet otwarcie powiedzieć Serhatowi, co myśli. Sultan Hanum również to zauważa. Dlatego nie może już po prostu wszystkiego zakazać i zachowywać się surowo, bo widzi, że to jeszcze bardziej zbliża Serhata do Yıldız. I właśnie to jest obecnie najmocniejszą stroną serialu. Żadna postać nie jest pokazana jako całkowicie dobra albo całkowicie zła. Współczujesz Melek, rozumiesz Sultan Hanum, ale jednocześnie relacja Serhata i Yıldız wydaje się prawdziwa i naturalna. Dlatego scena finałowa była aż tak mocna. Bo ten strzał sprawiał wrażenie, jakby nie trafił tylko jednej osoby, ale wszystkich relacji i całej równowagi w rezydencji. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.